Ke lona lentswe la Jehova le neng le tlile ho Hosea morabiri mehleng ya Osiase le Jothame le Akase le Esekiase marena a Juda le mehleng ya Jeroboame morajoase morena wa Israel. Mohla Jehova a qalang ho bua le Hosea a re ho yena, "Iya, o inkele mosadi wa mofebi le bana ba bofebe hobane lefatshe le feba ka ho tlohela Jehova." Yaba o ya a nka Gomere mogadi wa Diblami, mme yo a emola a motswalla moshanyana. Jehova a re ho Hosea, "O mo re lebitso la Jesreel, hobane ho se ho kae ke tla otla ntlo ya Jehu ka baka la madi a tsholotsweng Jesreel. Ke be ke fedise mmuso wa ntlo ya Israele, mme mohlang oo ke tla roba seqha sa Israele thoteng ya Jesreel." Mosadi ya boela a emola a tswala ngwanana. Jehova a re ho Hosea, "O mo re lebitso la Loruhama ya sa hauhelwang, hobane ha ke sa tla hauhela ntlo ya Israele ka ho e tshwarela. Ha e le ntlo ya Juda ke tla e hauhela ke e pholose ka Jehova Modimo wa yona, empa ha se ka seqha le ka lerumo le ka ntwa le ka dipere le ka bakalli ke tlang ho e pholosa." Yaba Gomere o kgwesa Loruhama, mme a boela a emola a tswala moshanyana. Yaba Jehova o re ho Hosea, "O mo re lebitso la Loami, seo e seng setjhaba sa ka, hobane lona ha le setjhaba sa ka, le nna ha nke sa le wa lona. Athe palo ya bara ba Israele e tla ba jwalo ka lehlabathe la lewatle le senang ho lekangwa le ha e le ho balwa, mme moo ho itsweng ho bonahale setjhaba sa ka teng ba tla bitswa bara ba Modimo o utlwang. Bara ba Juda le bara ba Israele ba tla bokellwa hammoho, ba ipele hlooho e le nngwe, ba kgutle lefatsheng la kgoleho, hobane le leholo tsatsi la Jesreel. Bitsang bana ba bolona Ammi, seo e leng setjhaba sa ka, le kgaitsedi tsa lona Ruhama ya hauhetsweng. Letseke le mmalona letseke le yena, hobane yena ha se mosadi wa ka, le nna ha ke monna wa hae. A tlose botswa ba hae pela sefahleho sa hae le bofebe ba hae matsweleng a hae. Ke se tshohe ke mo hlobodisa, ka mo tlohela a lefela jwalo ka mohla a tswalwang. Ka tlohela a lefela jwalo ka mohla a tswalwang, ka mo etsa ya kang sebataola, a ba jwalo ka lefatshe le omileng, ka baka mmolaya ka lenyora. Le bana ba hae nkeke ka ba hauhela, hobane ke bana ba bofebe, hobane mabona ke mofebi ya ba belehileng. O entsetse dihlong, hobane o itse ke tla latela dinyatsi tsa ka, e leng tsona tse nnehang bohobe ba ka le metsi a ka, le boya ba nku le lene le ole le seno. Ka baka leo bonang ke tla thiba tsela ya hae ka meutlwa, ke hahe lerakoteng, a tle a seke a hlola a fumana mmila wa hae. O tla phallela dinyatsi tsa hae, empa a keke a di fihlela. O tla di batlisisa, empa a keke a di fumana. Ke moo a tla re ke tla ya ke kgutlele ho monna wa ka wa pele, hobane ke ne ke iketla mohlang o ho fetisa jwale. Athe yena ona a sa ka a lemoha, hoba ke nna ya mo neileng koro le veini le ole, ya bileng a mo atisetsa silivera le gauta tse ba sebeletsang ba le ka tsona. Ka baka leo ke tla mo amoha koro ya ka nakong ya yona le veini ya ka nakong ya yona. Ke mo amohe boya le lene tsa ka tseo a apesang bofela ba hae ka tsona, mme jwale ke tla apola bofela ba hae mahlong a dinyatsi tsa hae, mme ha ho motho ya tla mo namolela letsohong la ka. Ke
ke tla fedisa menyaka ya hae yohle, ke fedise mekete ya hae le mekete ya dikgwedi tse thwasang le disabata tsa hae le diphutheho tsa hae tse mahlonoko. Ke tla senya difate tsa hae tsa merara le tsa difeiye tse a itseng ke moputso o ke o neilweng ke dinyatsi tsa ka. Ke tla di fetola moro di tjewe ke phoofolo tsa naha. Ke tla mo kgalemela ka baka la matsatsi a bobale ao a ba tjheseditseng dipano ka ona, a bileng a latela dinyatsi tsa hae, a ikgabisitse ka lesale le ka sefaha a tinna a ntebala ho bolela Jehova. Ka baka leo bonang ke tla mo qeka ke mo ise felleng, ke bue se kgodisang pelo ya hae. E tla ba mo ke busetsang masimo a hae a morara ho yena. Ke mo ne kgohlo ya akore moferefere ho ba kgoro ya tshepo. Teng o tla nkananela jwalo ka mehleng ya botjha ba hae, jwalo ka mohla a tswang lefatsheng la Egepeta. Ka tsatsi leo ho bolela Jehova, o tla mpitsa monna wa hao, o tla mpitsa monna wa hao, ha o sa tla mpitsa bale wa hao. Ke tla tlosa mabitso a bobale molomong wa hao, hore mabitso a bona a seke a hlola a bolelwa. Mme ka tsatsi leo ke tla ba etsetsa selekane le diphoofolo tsa naha le dinonyana tsa lehodimo le tse hahabang lefatsheng. Ke tla roba seqha le lerumo, ke be ke falatse ntwa lefatsheng, mme ke tla ba ahisa ka kgotso. Ke tla o nyala o be wa ka ho sa feleng, ke o nyale ho lokeng le kahlolong le mohaung le lerekung, ke o nyale le ho tshepeheng, mme o tla tseba Jehova. Mohlang o ke tla o utlwa ho bolela Jehova, ke utlwe mahodimo ona a utlwe lefatshe, mme lefatshe le tla utlwa koro le veini le ole tseo di utlwe Jezerili. Ke tla itjalla yena lefatshe, mme ke tla hauhela Loruhama. Ke tla re ho Loami ho setjhaba sa ka, mme yena o tla re ho nna o Modimo wa ka. Yaba Jehova o re ho nna o boele o rate mosadi ya ratwang ke molekane wa hae, le ha a feba jwalo ka ha Jehova a rata bana ba Israele, le ha bona ba retelehela ho Modimo e se, mme ba rata dinkgwa tsa morara. Yaba ke ipatlela yena ka ditjhelete tse 15 le ka tekanyo ya harese e lekanang ho mere e nang le halofu. Ka re ho yena ka matsatsi a mangata, o ntulele, o seke wa feba, o seke wa kopana le monna, le nna nkeke ka kopana le wena. Hobane ka matsatsi a mangata bana ba Israele ba tla dula ba sena morena le mahosana, ba sena sehlabelo le setshwantsho, ba sena efoda le tarafimi. Empa ha morao bana ba Israele ba tla kgutla ba batle Jehova Modimo wa bona le Davida morena wa bona mehleng ya morao. Ba tla itlhahanela ho Jehova le ho molemo wa hae. Utlwa lentswe la Jehova lona bana ba Israele, hobane Jehova o ya tsekisa baahi ba lefatshe, hobane ha ho nnete le mohau lefatsheng, mme Modimo ha o tsejwe teng. Wa hlapangwa, wa thetswa, wa bolawa, wa utsuwa, wa fejwa, wa tlohelwa batho matla, mme madi a ntse a tshollwa hodima madi a mang. Ka baka leo lefatshe le alla, le batho ba ahileng ho lona ba tepeletse, le tsona diphoofolo tsa naha le dinonyana tsa lehodimo, esita le dihlapi tsa lewatle di a timela. Ho seke ha eba ya tsekang, ho seke ha eba ya khalemelang, hobane ba setjhaba sa hao ba jwalo ka ba hanyetsang moprista.
o tla kgoptjwa motshehare moprofeta o tla kgoptjwa motshehare moprofeta a kgoptjwe le wena o tla kgoptjwa motshehare moprofeta a kgoptjwe le wena bosiu mme ke tla fedisa mmao setjhaba sa ka se fela ke ho hloka tsebo wena ka hobane o nyedisitse tsebo ke tla o nyedisa o se hlole o eba moprista wa ka hobane o lebetse molao wa modimo wa hao le nna ke tla lebala bara ba hao ha ba ntse ba ngatafala ke moo ba ntshitelwang ka ho fetisisa ke moo ba ntshitelwang ka ho fetisisa ke moo ba ntshitelwang ka ho fetisa kganya ya bona ke tla e fetola dihlong baprista ba iphepa ka sebe sa setjhaba sa ka le mokgopo a sona ba a lepela ka baka leo moprista o tla hlahelwa ke taba e le nngwe le setjhaba mme ke tla kgalemela mekgwa ya bona ke ba etse ka diketso tsa bona ba tla ja empa ba keke ba kgora ba tla feba empa ba keke ba ata ka hobane ba tlohetse ho hlokomela Jehova. Bofebe le veine le jwala di fedisa kelello ya bona setjhaba sa ka se botsa sefate sa sona methupa ya sona ya se eletsa hobane moya wa bofebe wa ba kgelosa ba feba ka ho itokolla ho modimo wa bona hlorong tsa dithaba ba etsa mahlabelo hodima maralla ba tjhesa dipano tseo ba di etsa ka tlase ho eke le populere le thelre binti hobane moriti wa tsona o monate ke ka baka leo baradi ba lona ba iketsang diutswa le ngwetsi tsa lona di etsang bofebe hanka ke ka kgalemela baradi ba lona ka hobane ba iketsa diutswa le ngwetsi tsa lona ka hobane di a feba hobane lona le ya ka thoko le diutswa le etsa mahlabelo le ena le basadi ba bafebi setjhaba se senang kutlwisiso se a timela ha o feba wena Israele Juda yena a seke a seba le seke la ya Gilgali le seke la etela Bethe Aveni le seke la ana ka hore ka Jehova ya utlwa hobane Israele wa ikgantsa o tshwana le sethole se sa thaping jwale Jehova o tla ba fudisa ba be jalo ka konyana filling Efraimi o kgomaretse ditshwantsho motlohele seno sa bona se nyukutse ba feba le ho feba bao e leng thebe tsa bona ka nnete ba ithatetsitse dihlong sefefo se ya banka maphiong a sona ba tla hlajwa ke dihlong ka baka la mahlabelo a bona utlwang taba ena lona baprista le mamele le lona ba ntlo ya Israele le lona ba ntlo ya morena le sekehe tsebe hobane ho ahlolwa lona hobane le bile jwalo ka sefi metsipe le jwalo ka leraba le thehilweng hodima thabore ba tswela pele ho tloleng ha bona empa nna ke tla ba kgalemela bohle nna ke tseba Efraimi mme Israele ha a patei ho nna hobane jwale wa feba Efraimi mme Israele wa itshilafatsa diketso tsa bona ha di ba dumelle ho kgutlela ho modimo wa bona hobane moya wa bofebe o hara bona mme Jehova ha ba mo tsebe boikgohomoso ba Israele bo paka sebe sa hae pepeneneng Israele le Efraimi ba tla kgoptjwa ka makgopo a bona ho kgoptjwe le Juda hammoho le bona ka dinku tsa bona le ka makgomo a bona ba tla batla Jehova empa
ba keke ba mo fumana. O ba furaletse Jehova ba mo entse ka bolotsana, hobane ba tswetse bara ba bonyatsi. Jwale kgwedi e ntjha e tla ba ja hammoho le masimo a bona. Letsamphala khibia le letse trompeta ra mahlaba mokgosi bethe avene serasa se kamora ho wena Benjamin Efraimi o tla fetoha naha thote tsatsing la kotlo. Hara meloko ya Israele ke tsebisa taba e tiileng. Marena a Juda jwalo ka ba suthisang mekolokotwane, bohale ba ka ke tla bo tshollela hodima bona jwalo ka metsi. Efraimi wa imela, o tlepengwa ke kahlolo, hobane o ithatetse ho ya ka taelo eo a iketseditseng yona. Mme nna ke jwalo ka tshwele ho Efraimi, le jwalo ka ho bola ha masapo ho ntlo ya Juda. Efraimi o bone pabo ya hae, le Juda o bone seso sa hae. Efraimi o ile ho ba Asiria, o rometse ho morena Jareb motseki, empa eo a keke a tseba ho le thusa. A keke a fodisa seso sa lona, hobane ke jwalo ka tau Efraimi, le jwalo ka tawana ho ntlo ya Juda. Nna ka sebele ke a harola, ke nto ikela, ke nkile se ke se hapileng, mme ha ho ya ka nkamohang sona. Ke tla tloha ke kgutlele ngalong ya ka, ke dule teng. Ba tle ba be ba ikutlwe dibe tsa bona, ba batle sefahleho sa ka. Tlokotsing ya bona ba tla tsohela ho tla ho nna. A re kgutleleng ho Jehova, hobane ke yena ya re harotseng. O tla re fodisa, o hlathile, o tla re tlamella leqeba. Hoba ho fete matsatsi a 2 o tla re pholosa. Laboraro a re emise re phele pela hae. A re tsebeng, a re phielleng ho tseba Jehova. Ho hlaha ha hae ho tiile jwalo ka mafube a meso. O tla re tlela jwalo ka pula ya hwetla e nwesetsang lefatshe. Ke tla o etsang Efraimi, ke tla o etsang Juda, hobane lerato la lona le jwalo ka mohodi wa ho sasa, le jwalo ka phoka e tlohang ka pele. Ka baka leo ke ba otlile ka ba profeta, ke ba bolaile ka dipolelo tsa molomo wa ka. Dikahlolo tsa ka tsa hlaha hang jwalo ka lesedi, hobane ke thabela lerato haholo ho sehlabelo. Ho tseba Modimo ke ho rata ho fetisa mahlabelo a ditjeso. Empa bona ba tlola selekane jwalo ka Adama. Mona Bethele ba nkentse ka bolotsana. Gileade ke motse wa dihlola, o inithile ka madi le sehlopha sa baprista se jwalo ka sehlopha sa balalli. Tseleng e yang Sekeme ba bolaya batho, ba etsa ka bolotsana. Tlong ya Israele ke bone manyala teng ho feba Efraimi. Israele wa itshilafatsa, le wena Juda o lokiseditswe kotulo. Mohla ke lokollang setjhaba sa ka kgolehong ya sona. Ke re ke phekola Israele, ke mo ho hlaha bokgopo ba Efraimi le bolotsana ba Samaria, hobane ba etsa tsa bohata. Leshodu le kena matlung, sehlopha sa ba lobelang se hasana ka ntle. Pelong tsa bona ha ba bolele hore ke hopotse bolotsana ba bona. Jwale diketso tsa bona di batetse hare, di
ipela sefahleho sa ka bolotsana ba bona ba thabisa marena le matona le ka mashano a bona ke ba febi kaofela ba jwalo ka sebopi se besitsweng ke moapi o letsa ho tsosa mollo ha a qala ho bua hlama ebe ikukumuhe ka tsatsi la mokete wa morena wa rona matona a itlabisa ka bohale ba beile yena o ntshetsa basomi letsoho la hae hobane ba isa pelo tsa bona makunutung a bona jwalo ka sebopi moapi wa bona o robala bosiu bohle ho sasa sebopi stuka ka mallakabe a mollo bohle ba tjhesa jwalo ka sebopi ba ja ba ahlodi ba bona marena ohle a bona a timela ho ona ha ho ya bitsang ho nna Efremi o ikopanya le ditjhaba Efremi ke senkgwa se sakang sa fetolwa ba ditjhaba ba jele matla a hae empa yena ha a ka a le mong o medile morero o moputswa empa ha a tsebe boikgomoso ba Israele bo baka sebesa hae pepeneneng empa le ha ho le jwalo ha ba ka ba kgutlela ho Jehova modimo wa bona le ho matla ha ba ka ba matla Efremi o jwalo ka leba le sethotho hana kelello babitsa ba Egipta ba romela ho ba Asiria ba re ba saya ke tla tjheha leraba la ka hodima bona ke ba thole jwalo ka nonyana e sebakeng ke ba kgalemele ka moo ke tsebisitseng phutheho ya bona ka teng o madimabe bona hobane ba mpalehetse ho lahleha bona hobane ba nkwinehetse ke ne ke re ke ya ba lopolla empa bona ba bolela mashano hodimaka ha ba hweletse ho nna ka dipelo tsa bona empa ba bokolla phateng tsa bona ba bokana hammoho bakeng sa mabele le jwala mme ba mphuralla nna ke ba rutile ke bile ke tiisitse matsoho a bona athe ba rerile bobe hodimaka ba kgutla empa e seng ho ya hodimo ba jwalo ka seqhase sa tshepeheng marena a bona a tla di hua ke lerumo ka baka la boithoriso ba maleme a ona ba tla songwa ka ho lefatsheng la Egipta. Kenye terompeta molomong wa hao sera se fofa jwalo ka ntho swela ntlo ya Jehova ka hobane ba tlotse selekane sa ka ba kwenehetse molao wa ka ba tla o hweletsa ho nna ba re modimo wa rona Israele re o tsebile Israele o kgesa botle sera se tla mo phallela bona ba peile marena empa e seng ka taelo ya ka ba beile babusi athe ha ke tsebe ka gauta ya bona le ka silivera ya bona ba iketseditse ditshwantsho ba tle ba fediswe ya gese handamane ya hao Samaria bohale ba ka boa batukela batla sitwa ho hlweka ho le ho kae hobane yo e tswa Israeleng e entswe ke lelala ha se modimo namane ya Samaria e tla roba kwa dikoto ba jala moya mme ba tla kotula sefefo mabele ona a tla ba siyo monoko o keke wa beha dijo le ha o ka di beha di tlametswa ke di ba ditjhaba Israele wa metswa hara ditjhaba ba jwalo ka pitsa e sa ratweng hobane bona ba ya
bobane bona ba ya Asiria pitsa yona itshalla innutsi empa Efraim o ipatlela barati ka dineho le ha ba romela dineo hara ditjhaba ke tla ba bolokella teng ba qale ho fokola ke ho imelwa ke morena wa marena a tumang re ka ha Efraim a atisitse ho beho ha dialetare ka ho seba dialetare di tla mo sebisa le hanka mongolla molao wa ka sekete ba ka mpa ba ho tadima jwalo ka ntho e sele ba re ba etsa mahlabelo ebe di abotsa ka tjhe ba hlaba ho jana mafela Jehova ha a kgahlwe ke bona jwale o tla hopola bokgopo ba bona a kgalemele dibe tsa bona ba tla kgutlela Egipta Israele o lebetse mmopi wa hae o hahile matlo a borena le Juda o atisitse ho haha metsi e matla empa ke tla romela mollo metseng ya bona o tjhese matlo a bona a borena Sethabi Israele ka ho nyakalla jwalo ka ditjhaba tse ding hobane o febile ka ho tlohela modimo wa hao mme o ratile meputso ya bofebe diotlong tsohle tsa koro seotlo le sehatelo sa ole dikeke tsa ba kgorisa veine e tla thetsa tebello ya bona ba keke ba hlola lefatsheng la Jehova Efraim o tla kgutlela Egipta lefatsheng la Asiria ba tla ja tse ditshila ha ba sa tla tshella Jehova veine mahlabelo a bona a sa tla mokgahla bohobe ba bona bo tla ba ho bona jwalo ka bohobe ba bofifi bohle ba bojang ba fetohe ditshila hobane bohobe ba bona e tla ba bona fela bobeke bokeke ba kena tlung ya Jehova le tla etsa jwang ka letsatsi le kgethehileng ka letsatsi la mokete wa Jehova hobane ba se ba tla falla ka baka la tshenyeho Egipta o tla ba bokella Memphis a ba apele ntho tse ntle tsa bona tsa silivera di tla apeswa ke bobatsi meutlwa e mele matlong a bona ho se ho tla ditshiu tsa hlahlobo ho se ho tla ditshiu tsa pheteso Israele o tla tseba moprofeta o fetohile lewatle motho wa moya o hlanya ka baka la boholo ba bokgopo ba hao le ka baka la bora ba hao bo boholo Efraim o laletse modimo wa ka moprofeta sefi sa setsumi se ditseleng tsa hae tsohle borabotlong ya modimo wa ba itshentse hampempe jwalo ka mohlakgibi ya modimo o tla hopola makgopo a bona a kgalemele dibe tsa bona ke fumane Israele a le ho nna jwalo ka ditholwana tsa morara tse fumanwang felleng ke tadimile bontata lona jwalo ka ha ho tadingwa dilopotsia tsa feiye e qalang ho beha athe bona ba ile ba le piore ba ikgethela tse dihlong ba fetoha manyala jwalo ka dinyatsi tsa bona kganya ya Efraim e tla fofela ho jwalo ka nonyana ha ho sa tla ba ya tswetsweng le ha e le moima ya lea e molang le ha ba hodisa bana ba bona ke tla ba amoha bona ba sale batjha ho madimabe bona mohla ke ba furallang Efraim ha ke motadima o hlomilwe thuteng e ntle jwalo ka tire empa Efraim o tla ntshetsa bana ba hae ho ya bolayang bane Jehova o tla baneang o bane dimpa tse tswang le matswele a omeletseng bolotsana bohle ba bona bokgale ke mo ke ba hloileng ka baka la bobe ba metsamao ya bona ke tla ba leleka tlunyaka
ha nke sa tla hlola ke barata marena ohle a bona ke ba ikgantsi Efreme o batlilwe ke letsatsi Efreme o batlilwe ke letsatsi metso ya bona e omile ha ba sa tla beha ditholwana le ha ba ka tswala ke tla bolaya bana ba bona ba bohlokwa modimo wa ka o tla ba lahla hobane ha ba ka ba utlwa e tla ba basepedi hara ditjhaba. Israele ke morara o holang haholo tholwana tsa ona di olekane ditholwana tsa hae ha di ntse di eketseha ke moo a ntseng a eketsa ho haha dialetare ka hobane naha ya hae e ntle ho eketsa ho etsa ditshwantsho tse ntle pelo tsa bona di mano jwale ba tla khalemelwa modimo o tla qhibolla dialetare tsa bona ho fedise ditshwantsho tsa bona mme jwale ba tla re ha rena morena hobane ha re ka ra tseba ga tshaba Jehova mme morena a ka re etsetsang ba bolela dipolelo tsa bosawana ba hlapanya ka bohata ba hlaba dilekane mme ba hlaba dilekane ke mo kahlolo ya bona e se e ya hlomela jwalo ka sehlohlo bolemi bakeng sa namane ya Bethe Avani baahi ba Samaria ba tshohile setjhaba sa teng se ya illela le baprista ba yona ba tlakasela bakeng sa yona ka baka la kganya ya yona hobane e tlohile ho yona le ha e le yona e tla iswa Asiria e be nyehelo ho morena Jarebe motseki Efreme o tla hlajwa ke dihlong Israele a swabe ka baka la seo a se pheheletseng o fedile Samaria morena wa teng o jwalo ka lefatsa le yang hodima metsi o fedile lengalo tse di phahameng tsa Bethe Avani tseo e leng sebe sa Israele meutwa le ditshwantsho le ditshwantshani meutwa le ditshwantshani di ya mela di aletareng tsa tsona mme ba tla re ho dithaba le re go rumetse le ho maralla re weleng hodimo a esale mohlakgebiya o tsebile Israele ba tiiseditse teng ntwa e hlahetseng ba bolotsana Gibea na e keke ya ba tshwarana ke tla ba kgalemela ka boithatelo ba ka ditjhaba di bokellwe hodima bona ho ba tlamella mabopong a bona a mabedi Efreme ke sethole se thapisitsweng se ratang ho pula empa nna ke tla beha joko hodima molala wa sona o motle ke tla bofa Efreme Juda yena a leme Jakobo a phuphuthe le itjallele ho loka le tle le kotule mohau le itemele thite e ntjha hobane ke nako ya ho batla Jehova a tle a le nesetse ho loka le lemile bokgopo le kotutsi bolotsana le jele dijo tsa leshano hobane wena Israele o tshepile metsamao ya hao le bongata ba dinatla tsa hao ntwa e moferefere e tla hlahela setjhaba sa hao diqhobosheane tsa hao di fediswe kaofela jwalo ka ha Shalmane a fedisitse Bethe Arbele mohlantwa ha bana ba pshatlangwa hammoho le bomma bona Bethele o tla le hlahisetsa kotsi tseo ka baka la bolotsana ba lona bo fetisisa ka meso morena wa Israele o tla fediswa ruri.
Israele ha a sa le motjha ke mo ratile ke bitsitse mora wa ka Egepeta e re ha ba profeta ba babitsa ebe mo ba ba furallang ba hlabela bobale ba tjhesetsa ditshwantsho di bano a dinna ke rotile Efraimi ho tsamaya ke ntse ke mo tshwere ka matsoho empa ha ba ka ba lemoha hanke ba fudisa ke ne ke ba hule ka kgwele tsa batho ka kgwele tsa lerato ke le jwalo ka ya lokollang joko melaleng ya bona ke ne ke ba atamile ka Musa ho ba fepa Efraimi a keke a kgutlela Egepeta o tla buswa ke Asiria hobane ba hanne ho kgutlela ho nna lerumo le tla senya metseng ya hae le fedise mekwallo ya hae le ba qete ka baka la merero ya bona setjhaba sa ka se tiiseditse ho nkwenehela le ha ba biletswa hodimo ha ho le a mong ya emisetsang pelo ya hae teng nka o lahla jwang Efraimi Israele nka o tela jwang nka o lahla jwang jwalo ka Adama nka o etsa jwang jwalo ka tse boime pelo ya ka e fetoha ka ho nna mehauhelo ya ka yohle e tsuhile nkeke ka etsa ka ho tuka ha bohale ba ka nkeke ka boela ka timetsa Efraimi hobane nna ke Modimo ha ke motho ke nna ya halalelang mahareng a hao nkeke ka tla ka bohale ba tla latela Jehova jwalo ka tau o tla puruma ena o tla puruma mme bana ba ihae ba tla itlhahanella ho yena ba etswa bophirimela ba tla itlhahanela jwalo ka nonyana ba etswa Egepeta le jwalo ka lepa ba etswa lefatsheng la Asiria mme ke tla ba ahisa matlung a bona o bolela Jehova Efraimi o ntela hare ka leshano le ntlo ya Israele ka bothata mme ha e le Juda o santse a nkwetjha o hana ho utlwa Modimo mohalaledi ya tshepehang Efraimi o ikgurisa ka moya o phallela moya wa botjhabela tsatsi lohle o atisa bohata le tshenyeho ba hlaba selekane le Asiria mme ole e iswa Egepeta Jehova o na le tseko le Juda o tla kgalemela Jakobo ka baka la metsamao ya hae a mo etsetse tshwanelang diketso tsa hae popelong ya mmae o ile a tshwara ngwana bo ka serethe le boholong ba hae o kile a betana le Modimo a betana le lenyoloi a ba a le hlola a ntse alla a le rapela a le fumana Bethele meteng le buile le rona Jehova ke Modimo wa makgotla Jehova ke lona lebitso la hae ha e le wena o kgutlele ho Jehova o boloke mohau le ho loka o itshepele Modimo wa hao ka mehla
Efraimi ke mokanana mohwebi letsohong la hae o tshwere sekala sa bohata o rata ho thetsa mme o itse tjhe ke hoile ke ipatletse lefumo ho tsohle tse ke di ruileng ho keke ha fihlelwa ntho eo ke e ruileng ka bokgopo eo o ka thweng ke molato. Athe nna ke Jehova Modimo wa hao ha e sale o etswa lefatsheng la Egepeta ke sa tla o ahisa ditente jwalo ka ha ho etswa mohla mokete. Ke buile le baprofeta nna ke etseditse ditshenulo mme ka baprofeta ke boletse ditshwantsho. Gileade ha a ikentse fela o se a ya fela. Gilgale o hlajwa ke dipoho. Dialetare tsa bona di tla ba jwalo ka difika tsa majwe pela moo ho lengwang. Jakobo ona a balehele naheng ya Syria. Israele a sebeletsa mosadi ho rua mosadi a iketsetsa modisa. Ka moprofeta Jehova o ntshitse Israele Egepeta le ka moprofeta Israele o kile a bolokwa. Efraimi o halefisitse Jehova hampe o tla mmolokela melato ya hae ya madi. Morena wa hae a busetse ho tlotlolla ha hae ho yena. Inere ha ho bua Efraimi letsoso le ne le teng. Ona a iphahamisitse Israeleng empa a ipeha molato ka bale a ba atimela. Le jwale ba sa tiisetsa ho seba ka silivera ya bona ba iketsetsa ditshwantsho tse tsholotsweng e leng ditshwantsho tsa medimo ka moo ba ikgopoletseng ka teng e le bona. Kaofela ha tsona ke mesebetsi ya diteng. Ha ba bolelwa ho thwe ke ba hlabang batho ke ba akang manamane. Ka baka leo ba tla ba jwalo ka mohodi wa ho sasa le jwalo ka phoka e tlohang ka pele. Jwalo ka mooko o fefolwang seotlong le jwalo ka musi ha o fefolwa o etswa ka lesoba la leifo. Athe nna ke Jehova Modimo wa hao ha e sale o etswa lefatsheng la Egepeta. Kantle ho nna ha o tsebe modimo o mong le mopholosi ha e se nna ke o tsebile felleng fatsheng le omileng. Ha ba ntse ba fula ba ile ba kgora mme ha ba kgotse pelo tsa bona tsa ikgohomo sa bantebetse ke hona. Ho bona ke se ke le jwalo ka tau jwalo ka lengau ha lella tseleng. Tla ikagela hodima bona jwalo ka bere e timeletsweng ke bana ba yona. Ke harole difuba tsa bona ke ba jele teng jwalo ka tau e tshehadi. Dibatana tsa naha di tla ba harola. Ho o timetsang Israele ke ha o ipeile sera ho nna ke le ya o thusang. O kae morena wa hao? A o pholose metseng yohle ya hao le baahlodi ba hao ba kae? Athe ke ka bona bao o itseng o nne morena le mahosana. Ke o neile morena bohaleng ba ka ke tla mo tlosa kgalefong ya ka. Ho bofeletswe bokgopo ba Efraimi sebe sa hae se bolokilwe. Bohloko ba pelehi bo tla mo hlahela. Eo ke ngwana ya sethoto hobane ha a itlhahisi nakong ya teng hore a tswalwe. Nna ke tla ba lopolla matleng a ngalo ya bahu.
ke bana molele lefung wena lefu mahloko a hao a kae wena ngalo ya bafu tshenyeho ya hao e kae ha ke bone ka moo nka fetohang tabeng eo ka teng le ha Efraimi a beha ditholwana hara bana ba bo moya wa botjhabela o ya foka moya wa Jehova o ya tswa felleng ho tla pshatla sediba sa hae mehlodi ya hae o mesera se tla hapa matlotlo a mesebetsi yohle ya bohlokwa Samaria o tla khalemelwa hobane o ikgantshitse ho modimo wa hae ba tla bolawa ke lerumo masea a bona a pshatlwe basadi ba bona ba emereng ba petsulwe Israele kgutlela ho Jehova modimo wa hao hobane o ile ka baka la bokgopo ba hao inkeleng dipolelo le kgutlele ho Jehova le re ho yena tlosa dibe tsohle o amohele ho hotle re o lebohe ka mahlabelo a maleme a rona ba Asiria ba keke ba re pholosa dipere ke ga dipalama mme mosebetsi wa matsoho a rona ha re sa tla o bitsa modimo wa rona hobane ke ho wena kgutsana e bonang mohau ke tla fodisa bokwinihi ba bona ke ba rate ka ho ithatela ha ka hobane bohale ba ka bo tlohile ho bona ke tla ba jwalo ka phoka ho Israele o tla thunya jwalo ka dipalesa a mele metso jwalo ka Lebanone makala a hae a tla hlomela kganya ya hae e tla ba jwalo ka ya mohlware le monko wa hae jwalo ka wa Lebanone ba ahileng moriting wa hae ba tla tsosa koro ba thunye jwalo ka morara ho tuma ha hae ho be jwalo ka ha morara wa Lebanone wena Efraimi ke na le taba e fe le ditshwantsho ke nna ke mo utlwang ke mo lebellang nna ke jwalo ka sefate sa Kipre se tala tholwana ya hao e fumanwa ho nna ke o fe ya bohlale ya ka utlwisisang taba tseo ya nang le kelello hore a di tsebe hobane ditsela tsa Jehova di lokile ba lokileng ba tla tsamaya ho tsona empa baikgantsi ba tla kgoptjwa ho tsona